Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Nos ta extende e siguiente ora di programa. Nos ta bai trata un tema awe ku nos por konekt'é ku un tema anterior di turismo hopi interesante. I e tema ku nos ta bai trata ta un tema ku e ta un problema grandísimo aki na Aruba, apesar ku anos no ta sintié. Pero su konsekuensia, en kaso tal ku e sali for di man, e lo por tin un reperkushon hopi leu, un reperkushon ku lo por kosta asta na afektá e úniko industria ku Aruba tin, ku ta turismo. I e tema ku nos ta bai trata awe ta bai ta rònt di Bubali Plas. I mi ta kere kisas bo ta na kas ta pensa, bon, atrobe Bubali Plas? Sí, nos tin ku papia di dje, pasobra si no tin un bos ta papia di dje i krea realmente e konsenshi kon importante e ta pa kada un di nos, no wak e komo tarea di gobièrnu, kada un di nos por karga e preokupashon aki i ke por reflehá finalmente na duna un boka di palabra, na pidi e apoyo nesesario pa ku e situashon ei haña solushon na e brevedat mas korto ku tin. Dus, nos a invitá awe un persona ku ta e desaroyador mas grandi di proyekto turístiko aki na Aruba den tur tempu. Mi ta kere lo ta hopi duru pa bai igual'é òf asta pas'é pa e hecho di e kantidat di tereno ku nos tin. Pero un aspekto importante di e konosementu ariba un tema durante e desaroyonan ei ku a tuma lugá a hasi uso di Bubali Plas kontra tur krítika, manera nan ta bisa na spañó, kontra bientu i marea, pasobra supuestamente e tempu ei tabata pensa ku awa di Bubali Plas lo bai hasi hopi daño na nos medio ambiente. Awe nos tin Tierra del Sol, un proyecto di un golf course di just 18 hole golf course cu awe ta marca Aruba den e lidernan den Caribe pa loke ta turismo y escogencia di turistanan cu ta pone golf como parti di nan entretenimento unda cu nan bay. P'esei pa mi ku gran plaser nos ta saluda no solamente invitado, nos amigo tambe Raymond Maduro ku semper ta koperá ku nos ariba temanan asina. Nos a yam'é Raymond, nos mester bo yudansa. Bin yuda nos, konsientisá nos tur i eduká nos den e proseso. Raymond danki pa aseptá invitashon. Un placer manera semper Rafael, un placer. Kiko ma falta? Bo sa, Ki ma falta Raymond? Den e introduccion mi kier a bisa un Mi ke sa mi ta keda kortico. Mi kier djis bisa ta bon ku bo ta hala i papia dje koki frecuente paso tin un dicho ku ta bisa when good men shut up many bad things happen. Si berdad, bo a yega Si, i nos tin di nos tin di papia ariba e konan ku nos ta wak no ta bon pa nos por Yuda konsientisá, kompartí ku otro hende kiko nos sabiduria ta pa regla i pa solushoná e problema. Pasobra mi ke papia mas di solushon, mi ke papia dje problema, pero tambe un tiki historia, pero tambe di e solushon, no? Kon kon mi ta wet'el. Anto, si, Bubali Plas of Esei mi ke pidió. Hiba nos n'e tempu, Raymond, komo desaroyador di proyekto. Sí. Te menta varios hotel y si bo nombra nan mi ta si ku hopi hende bisa wow mi no ta sa así. Anto mi ke pidi bo toch bo nombra nan. Claro, claro. Bo tin Aruba Beach Club den añanan 70, despues a bini Casa del Mar, a bin Playa Linda, despues a bin Costa Linda y despues a bin Tierra del Sol. Y e ta bon pa hopi hende no sa Pero bo bisa e originadónan di Sasaki, di e plan turístiko maestro pa Aruba e tempu ayá, bo ta kòrda ken nan ta, no? E master plan, si. Oscar Henriquez difunto, Petronia, señor Petronia Ernesto, e Juancho Iruskin difunto. E hendenan ei. Visionario. Visionario. No solamente nan a visiona e turismo, pero tambe tur loke ta rond di dje. Por ehempel, e Bubali Plas, awor a pensa e tempo ei caba cu ta mas cu 60 aña pasa, cu e awa di hotelnan sushi mester worde trata en por bay lama. Kico pasa cu ne? Anto nan a visiona caba e tempo ei cu e por bay den un sewage treatment plant area y worde usa hasta pa un golf course. Imagina bo, nan a pensa cu e hopi hopi prome cu nos a pensa ele. P'esei nan ta bisa there's nothing new under the sun, no? Tin tin kosnan ku ta repetí. Anto e nos historia ta bai bèk na e aña mi ke sa 92, alrededor di 92. Pero tòg promé ku bo sigui Raymond, mi tin ku konotá lo siguiente, ku hopi biaha visionarionan ta ta mira retonan ku den bista di e otronan no ta posibel. Korekto, korekto. Sí. Pero den nan bista nan tabata mira ku si un 18 hole ta posibel na kualkier estado grandi i riku di Merka, pakiko e baranka chikito aki no? Esei tabata un bon punto pa menshoná, pasobra mi hendenan, nos hendenan rònt di mi den nos empresa e tempu ya, a bisa, No way bo por traha un golf course na Aruba, no tin awa, tin muchu seku, tin muchu solo, tin muchu esaki. Anto e ora ei Destino a hiba mi na Arizona kaminda mi a wak un golf course ku ta traha ku awa resiklá. I mi a bai seka nan bai papia ku e ingeniero ku e doñonan kon bo sa hasiel. Anto einan a originá e idea, ey wara nos tin awa resiklá na Aruba, eigenlijk e pensamentu di usa e awa ei pa un golf course tabata eksistí, ban Aproche asina. Ban wak si nos por haña e awa di Bubali Plas pa traha Tierra del Sol. Ora ku nos a anunsiá ku nos ke hasi esei, e ambientalistanan a bira loko. Na kabes tabata Milton Ponson, pero hopi mas tambe, tabata Olinda Rasmijn, tres kuatro ambientalista mas ku nan a bira, nan a rabia hopi, i ku nan rason, nan tabata wak nan kousa. I nan causa ta e ambiente. Claro. I nan pensamento ta ta particularmente Milton a bringa cu nos bisa nos si boso bay usa e awa di Bubali bos ta e ta seca y tur e bestianan ta muri. Aiden tin tortuga, tin bestia, tin pisca, tin e cos. Pero nos a haci un research y nos a bin conclui cu tin Ku e hotelnan ku ta tin e tempu ei i e hotelnan ku ta den konstrukshon ta bai tin mas awa eiden ku nan mester. I ku eigentlik bo mester saka e awa pasobra si no e ta bai overflow bai den lamá. Bon, nos no por a konvensé e ambientalistanan asina pasobra manera bo mester ambientalista i desaroyadó di proyekto no ta parti un pan, no? Anto e ora ei nos a bin un Un eksperto ariba e kaso a duna nos un idea, Pakiko boso no ta bai papia ku e ambientalistanan, anto proponé nan pa nan bin ku un eksperto, lokual nan a trese di Hulanda, mi ta kòrda Dòkter Spaans, Professor Spaans, den kuenti Parga, i nos a trese tambe un eksperto di Merka, Joe Edmiston, anto nan dos, nos a agrí ku e ambientalistanan, mi ta kere Milton tabata na kabes, ku si akaso e dos ekspertonan disidí ku e ta oké pa saka e awa e no ta bai kousa daño na e Bubali Plas, e ta bai di akuerdo i tur e ambientalistanan ta bai di akuerdo pa nos hasié. Nos a laga firma vooraf ku si esei i i si nan bisa ku no e ta bai hasi daño, nos a agrí tambe, nos a bai di akuerdo pa no traha e proyekto. Korekto. Esei tabata un manera hopi, bo a bisa, kreativo Pa resolve e problema, pasobra e conclusion ta ta cu claro e mester worde haci, e mester worde traha, e mester worde saca e awa. No? Ora ora nos calcula, ora nan a calcula, nan a calcule tambe tur e awanan cu ta drenta y loke nos ta bay usa ta tin un overschot di awa y nan a conseha cu por traha e proyecto. Y asina nos por apacigua e ambientalistanan, haya nan acuerdo pa nos sigui cu e proyecto. I ta i ta bon pa trese padilanti tambe ku ku en kaso ku no tabata tin e input di e ambientalistanan kisas e proyekto a wòrdu hasi enteramente di otro forma. Korekto, korekto. No, Pa pa motibu ku a duna nan, pa motibu ku a duna balor na nan ángulo, na nan komentario, manera. Si nos wak, por ehèmpel, na e momentonan aki, hopi proyekto ta sali i nos ta mira ègt señor Peterson di Aruba Bird Foundation kontinuamente ta yama atenshon i ta i ta un vos i un menasa. Bo, e ta un, e ta un voz pa... Bo por haña bo dilanti mesa bèra kuné. Sí, sí, e ta... Anto, kiko, kiko mi ke bisa bo wak, si bo tin un persona ku ku ta asina apashoná pa e e mundu ei, e mundu di nos naturalesa, anto skuch'é. Sei tabata, Yega un akuerdo. Sei tabata mi input na mi grupo e tempo ku na manera di papia nan kier a mata tur e ambientalistanan i ambientalistanan kier a mata nos na manera di papia, no? E ta tin hopi, bo bisa, odio einanan. Mi mi input ta ta, wak, e hendenan aki tin un bon kousa. E no ta nos kousa, pero e ta un bon kousa. Claro. I their heart is in the right place. Korekto. Bo papia ki bo kier di nan, pero nan kurason ta pa sostenibilidat. I e ta importante. I saliendo for e punto di bista ei, nos a bin ku e e kreatividat pa nos pone nan hunto, pa nos papia hunto. Eigenlijk e ta un sorto di arbitrahe, no? Abo ta bin ku bo representante, nos ta bin ku di nos, nos ta laga nan disidí, anto nos ta bai di akuerdo vooraf ku si nan e ta oké, nos ta dal bai ku nel. Claro, claro. I asina e a logra pa kuminsá hasi Tierra del Sol. Bon, manera bo a bisa, ta tin reto tras di reto. Nos no ta sa kiko ta spera nos, pero hopi reto. Ku Dios gracia, hopi hende profesional den e area, incluyendo e e architect di e golf course Robert Trent Jones Jr. a duna nos hopi idea y a bisa nos, si boso traha e golf course aki di acuerdo cu loke ami sa awendia di ambiente na Merca, bo ta bay tin mas parha eyden cu nunca, bo ta bay tin mas bestia eyden cu nunca. Y tin, tin masha hopi parha, tin mi ke sa Dos biaha mas hopi espesie di parha awor aki despues di e proyekto ku promé. I tambe bo tin protekshon, por ehèmpel tur e shokonan ku ta den nan, tur e neishinan ku ta den. Mi ke sa ku Greg a bisa mi tin dieseis neishi di shoko den, nan ta protegí awor aki pa e ATV-nan ku tur sort di otro vehíkulonan ku ta pasa pa loko nan no por pasa den trapa nan. Dus el a wòrdu E bottom line ta ta ku al fin y al cabo e proyekto a kontribuí na e ambiente. Pero mi ta kòrda ainda, Raymond, nos ta kòrda kon e proyekto ei a a inkluí pa koba den tur e barankanan ei, mester a koba pa manda un tuberia. Bo ta kòrda mi wor ki di algu hopi doloroso, paso nos a agrí e tempu ku gobièrnu ku nan ta paga p'el e infrastruktura, Koba den tur e barankanan ei, di di Bubali te na Tierra del Sol, bou di tera, bou di Malmok tur kaminda. Nos ta kòrda, mi ta kòrda esei kla. Nan a gri di pag'é i al fin al kabo nan no a pag'é i nos mester a pag'é. Esei ta ta un di e dilemnanan di e proyekto, pero nan ta bisa you can't fight Capitol Hill, no? Claro, no. Difícil pa bo bringa un gobierno. Ta un capital grandi pa. Ta un capital grandi ku nos mester a, i mas kos nos mester a skupi na Bo manera por di kòrda papia. ki tuberia a kore bo, no? Bo, si mi no ta hera, pero bon, mi ta papiando di trinta i piko aña pasá. I si mi no ta hera e tabata dies duim, alrededor di dies duim di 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 hancho. I tur tur bo sta na kas por observá unda e tuberia ta yega i nan bo por mira e dos tankinan grandi ku tin na Tierra del Sol i un planta chikito di procesamento cu tin einan tambe. Anto ora nos wak cuanto aña pasa esaki tuma lugar y nos tin di bisa cu e unico proyecto cu ta tuma awa di e plas ey pa un proposito pa duna soporte na turismo ta Tierra del Sol. Bon, tin, tin mas awor Tin aki, no? hopi mas. Awor aki Mester tin Divi mas. Links tambe ta tuma Sí. awa djei i tin algun otro mas chikitu i nos ta bai papia riba esei pasobra e e management di e wetlands, e waterschap di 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 Bubali e ta un kos ku ta enserá hopi aspekto. No ta solamente bo ta wak, pero bo tin tambe kiko bo ta hasi ku e slip ku ta keda atras, kon bo ta manage e asuntu higiéniko i di salud segun normanan internashonal pa ambiente tambe. Dus tin hopi kos envolví i segun e programa bai mi tin gana di kompartí kiko mi ideanan ta. Nan por ta kiboká, pero nan tin ideanan basá riba. Experiencia, no? Experiencia. Y con mi ta mira e posibilidad di por haci e proyecto sin critica niun hende directo, pero kico mi ideanan ta, con por haciele, paso tin hopi papiamento back and forth, mi a lesa masha rapport den dianan aki, tin hopi combersacion, tin hopi plannan haci ariba con pa haci e proyecto cu a worde elabora door di nos hendenan. Tin hopi hopi back and forth, pero no tin un hende cu ta bisa, ok, ban gara e toro na su cacho, ban hacié. Esey ta un otro cos, no? Bo por soña di proyecto, pero bo tin di haci nan tambe. Anto esey tambe mi ke bay den e direccion ey, con pa set esey op? Bo, nos sa tambe di un banda cu gobiernonan no a priori no a duna prioridad na loke ta e planta na Bubali. Realmente otro cosnan tabata pisa mas y e recursonan kisas a wordo aloca na na un manera cu no a conta cu esaki lo bay bira un problema. Esey ta trece nos tambe cu ta e tipico maneho pa cuatro aña. Cu como gobierno bo tin cu maneha pa loke ta bay ta cuatro aña y nos no por wak Bobali Plas for di e angulo unda ta bay ta aki binti, binticinco aña. Awor ki e ta yegando na un punto unda cu ta un emergencia grandi tin, nos no nos no por yam'e geel of oraño, nos ta yam'e un alerta cora. Permiti mi menciona un par di punto, bo a bisa key key points, no? Pa bo a bisa e publico cu ta scucha tene na mente. E e Bubali, e e fabrica bo a bisa of e e machinenan cu t'ey pa limpia awa y mand'e p'e diferente usadonan, a wordo traha mas cu cincuenta aña pasa. Nan t'ey mas cu cincuenta aña pasa. DOW y otro instancianan, nan a drecha nan, lapi nan, lapi nan na otro, pero e ta mas cu cincuenta aña bieu. El a wordo traha pa procesa 4500 ton di awa pa dia, di awa di sewage, no, pa dia. Bo sa cuanto e ta hañando pa dia ora aki ke ta hañ'e su mes obliga di procesa? 9000 ton! Dobel! Un dje dia nan aki e cos ei por rementa, e por faya, e por crack. Anto ora kiko, kiko nos ta haci ora ei? Tin hopi problem por por origina si esei pasa. Y p'esei e ta importante pa pone, no laga pa ningun momento e atencion ariba e proyecto aki bai pa tene nos gobernantenan y tur e stakeholdersnan, no solamente gobernante, tur e stakeholdersnan na mente cu ey we have to do something quick. Correcto. Y tin hopi hopi cos traha, pensa caba cu ta haci mas facil pa bo pone un grupo en mekaar pa haci ele. Y tambe tin hopi hasta leynan, tin landsverordening retributie, dies aña pasa el a worde traha y el a worde pasa den un landsverordening, el a worde traha y el a worde acepta. Con eventualmente por cobra e usadónan di e awa ei, inclusive, inclusive hende, con por cobra nan den un manera fair pa e, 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 e placa cu ta necesario pa trahe y pa rune. Al fin y al cabo e ta un recurso cu nos tur por usa. Nos ta bai den nos break y en berdad nos ta sigui trata e tema interesante aki ora nos bek no bai leu. Nos ta sigui pues cu e tema interesante pa con ta bay atende o mi kier a bisa con ta bay haci uso di e awa recicla, pero nos no tin ainda. Pero si nos ta na e punto con nos ta bay atende cu e problema di Bubali Plas. Con e dia yega cu mester bay lora man di camisa y cuminsa tackle. Y conversando den e pausa nos ta scucha Raymond ta splica cu bo no por aloke den hendenan cu ya ta laga nos puntra Raymond mes y cua ta e miho solucion pa por atende cu henter e proceso aki. Raymond. Si, dus tin tin hopi estudio y plannan traha durante ultimo añanan. I hopi departamento di gobierno envolvi tambe, stichtingnan tambe. Pero e koki ta asina importante i esta asina far reaching, no? E no ta solamente Bubali, pero tambe e planta na Parkietenbos, bo tin e planta na Brasil, bo tin e distribucion, bo tin e aspectonan higienico, bo tin e compliance cu e ta e ta wor haci corectamente. E ta un proyecto grandisimo, nos ta calcula, si mi wak e cifranan cu mi a wak den e diferente estudionan, na placa di awendia bo ta papiando di mas o menos shen miyon florin. Bo ta papiando di shen miyon florin pa traha e planta completo pa procesa 15,000 ton. Esei ta e goal cu aparentemente tin pa awor aki y futuro, pa e por procesa 15,000 ton. E ta bay tuma 3 aña pa construi. Durante e construccion ta bay tin mester di un transicion, dus un sistema, un fabrica cu ta transiciona di awor aki pa ora esun nobo ta cla aki na 3 aña. Dus tin masha hopi cos envolvi. Y mi opinion di experiencia cu mi tin, nos tin hopi hende briyante na Aruba. Hopi hende cu a traha cu e planta, cu sa masha hopi cos di e planta. Mama ke esey mei recientemente. Nos tin hopi bon economista, hopi excelente ingeniero. Mi ta sigur un persona manera ingeniero Marlon Cruz di DOW, si e tin esaki so pa haci, e ta e ta haci e proyecto na manera di papia cu wowo cera. Pero e tin binti mil otro cos riba dje. Igual e manager di web, igual tur e managernan di diferente companianan estatal cu ta capas, nan no por bay haci esaki tambe. Esaki ta rekeri algo, e ta rekeri enfoke total di un grupo y mi ta bay splica con mi ta wak e pa e worde traha y na tempo. Y e ta e ta e ta rekeri un ehecutivo cu sa con pa pone un proyecto aki en mekaar, cu sa con pa pone ata, ahata, e gobierno, diferente instancianan na mesa y yega na un consensus. Paso mester yega na algun consensus prome cu bay cuminsa cu nele. Dus e koki mester ta apart, tin un hasta un NV lanta si mi ta era, e yama Sustainable Water Solutions, algo por el estilo. NV, e mester bai den algo apart ku ta gobierno of semi gobierno, pero e mester wòrdu hasi apart i full enfoke ariba dje pa e próksimo tres añanan aki. Esei ta rekerí un organisashon basta ekstenso, ku tambe lo mi papia riba dje. Loke ta hopi importante, si mi ta skucha bo papia, i Raymond, mi ta kere no no nos tabata rònt pa un par di aña kaba. I nos ta mira ku semper ora ku ta bai atendé ku proyekto aki na Aruba, semper ta skohe e opshonnan mas karo ku tin riba mesa. No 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 ta propósito di papia pakiko esei ta tuma lugá, pero sí ta interesante ku tin hopi opshonnan ariba mesa aparte di esunnan mas karo ku ta sensiyo. Anto un ehèmpel mi ke duna ku esaki ta por ehèmpel India a demostrá ku operashon, saliendo for di e tema, India a demostrá ku por sali for loke ta kardiologia den forma kon e resto di mundu ta hasié i kon India ta hasié. Unda ku e rekurso di hende ta hopi menor, e invershon ta hopi menor i sinembargo e ta logra e ta e ta logra wòrdu ehekutá. Ora ku bo tin e ángulo di mira e opshonnan e ku ta di ménos invershon. Mi tabata lesando precisamente, Raymond, pa loke ta e procesamento di wastewater. India ta usa permaculture y precisamente pa loke ta output di wastewaters di sectornan hotelero cu nan mes tin. Y sin papia di e volumen di hende cu tin na India. Y a traves di e proyectonan ecologico ta haci uso di e terenonan y ta recobra bek e awa na su estado original a traves di permaculture. Ok, esei ta un idea. Esei ta Esei ta un idea. proceso, Tin hopi sí. idea. Claro. Pero pakiko bai na manera di papia asina leu? Na Hulanda tin, mi, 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 mi ke bisa centenares di sewage treatment plant na Hulanda. I, I Hulanda I ta capital Hulanda di hydraulics. Kapital di Hydraulics, nan tin algu di hasi ku nos. Tur loke ta rekerí ta the right group pa aserká Hulanda. Un tiki nèchi, na manera di papia, un tiki rèspèt i mi ta sigur Hulanda ta yuda den e finansiamentu. Ademas, boso a papia riba e plaka ku ta drentando awor aki di gobièrnu na granèl, dus Ben i Angel a papia di djele, por ta por usa e sèn ei òf parti di dje pa kuminsá e proyekto. Mientras tanto ku ta work out un sustainable solution ku por ehèmpel e retributie òf otro. Pero mester hasié i rápido. Awor m'a tende tambe Angel i Ben ta kombersá ariba e totalidat di nos turismo i efektonan. M'a studia kos ei basta aña pasá, hopi tambe, i mi sa i m'a korobor'é ku un profeshonal na Universidat di Aruba ku kada kamber nobo di luho ta trese kuné a lo largo un empleado pa kamber direkto, dos i mei indirekto, taksi, restorant, etsetera, i e tres hende i mei nei ta trese nan famia al fin i al kabo djafó, pasobra djafó nan ta bini, ke men pa kada Kamber bo ta rekerí djes hende ku ta bin Aruba. Ke men e 3000 òf 4000 kambernan nobo ta bai trese 40,000 hende mas Aruba den e próksimo añanan, sinku pa shete aña. 40,000 hende! Anto èkstra i tambe bo ta bai trese mi ta kere un 10,000 outo mas. Awor Tin hende ta pensando riba kon ta bai manage esei, pasobra mester manage. Bin nan ta bin. E hotelnan ta ei, nos a traha nan, ta mester ku bo traha sinku yu of dies yu, bo tin di kria nan. Nos a traha nan, mester manage nan. Claro. Tin hende ta pensando riba nan? Bo ta pone na un parti hopi interesante pasobra mester tin fondo. I mi ta Pero kere. fondo, wak, un bon task force, bon en mekaar hinka den otro. Ku ta design, build i manage, no? Esei ta e konsepto awendia pa proyektonan grandi. Nan ta diseñ'ele, nan ta konstruy'ele òf laga konstruy'ele i nan ta manage. I den e management ta bin e parti di financiën. Unda bo ta bai saka e financiën? Un gai na kabes di e e organisashon, e task force aki, e ta bai zòrg pa Bor an diferente fuentenan di financia. Y tin, al fin y al cabo tin. Si bo busca y bo bay cu buena fe y proyectonan bon prepara, bo ta haya, bo ta haya na Hulanda, mi ta garantisa bo. Bo tabata expone den prome parti tambe, of den pausa mi ta kere, Raymond, ta con e henter e inversion por pay back. Anto esey ta un parti importante pasobra Kon bo por hasi pa e proyekto paga su mes bek? E no keda komo un invershon sosial, No, no, no. sino ku e por bira algo ku mañan nos tur por bisa tende, mi tambe por. Klaro. E te esei tambe e e e un solushon ta den e retributieregeling. E tin kai den. I tin otro manera. I tin otro pais ka hasi e koki miles di biaha. No un solo biaha. Anto atrobe e task force aki ku mi ta bai splika den e ultimo tanda di nos programa, nan por figure out tur e kon aki. Ami no ke double, mi ta bisa ke second, mi no ke second guess loke tin riba mesa kaba, ni mi ke proyekta ku mi sa tur kos tampoko, pero mi sa kon e sistema si ta hinka den otro. Exacto, pa pone traha. Pa pone traha. Korekto. I bo si bo por pone un hòmber riba riba luna, por ta bo por hasi esaki tambe to? Sí, sí. By the way, un arubiano a yuda pone un un gai riba luna. Ta, sí. Mi ta sigur tin arubiano briyante ku por run e task force aki i por pone funshoná. Mi ta sigur. I tin hopi hende na Aruba disponibel pa yuda. Un di e aspektonan ku ku nos ta krítiko riba dje I den e kaso aki e ambientalistanan, so prinsipalmente ambientalistanan, nan ta bai kier un kalidat di awa ku ta bira awa potabel. Awor bo ta papia di e NASA a puta hòmber riba luna. Anto bo ta mira den e kaso aki ku nan a asta diseñá un sistema ku e wastewater den e nave espasial ta wòrdu filtrá unda ku bo por hasi uso di e awa bèk. Pasobra al fin i al kabo no tin fuente pa bo haña for di dje. Pero esei no por bira nos eksigensia tampoko. No, pero pero e ta posibel wak. E ta politikamente, ban bisa. aunke mi no ta politico, e ta politicamente sensible pa bisa cu nos hendenan ta bay por bebe e awa di sewage, pero mi por bisa bo cu binti aña pasa a sali un reportahe na Hulanda cu e tempo ya prinses, awor ki prinses tempo ya Juliana of ta Beatrix, un di nan dos, ta bebiendo awa na un planta di purificacion pa mustra hendenan cu e ta e por yega na e e grado ey pero Jamaica tine Raymond Jamaica tine mi no ke yega na e punto ey paso e ta hopi controversial awor aki pero e ta posibel tur cos ta posibel ma trobe si bo por pone un homber riba luna bo por haci esaki tambe toch Corecto si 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 un un e proyecto aki ta costa menos de loke un hotel ta costa E mi ta bay bisa bo pakico realmente mi ta trece esaki padilanti pasobra nos ta wak un inversion grandi I esaki tabata un inisiativa i di e siensia ku a bini for di Israel pa e planta di di resiklahe di awa na Parkietenbos. Anto te awe te fecha ku niun hende por tuma awa for di Parkietenbos. Anto esei ta e parti ku mi ta bisa wèl wak nos mester por eduká nos mes ku tin sierto awa ta bai wòrdu usá pa sierto kosnan i bo mester por biba ku nel. Ora bo papia di permaculture manera ku mi ta bai spera di por papia un tiki riba dje, e ta un edukashon. E ta un diferente, e ta un diferente konsepto si, no? Korekto. Ta basta diferente ku di lokual nos ta papiando. Pero nos tin un invershon einan di awa ku e pueblo no no por bai kumpra. Mi ta komand'é tin trucknan ta bende bo dies ton, mi ta mi no sa e prijs, ta cuarenta of cincuenta florin pa dies ton, pero esei ke men bo mester tin un truck di dies ton pa bai, nan no ta bende menos ke esei. Bo e tin hopi usadó potencial, hopi. Mi ke menshoná nan, pero tin hopi. Tin dos grandi awor aki ku tin dos golf course nan, pero tin hopi otro. Sí. I mi ke ora ora ku e yega na pueblo, Ora ku e bira asesibel pa pueblo, anto einan bo por kumsa papia ku riba bo return of investment. Pasobra e ora bo ta bai dirigí pa e e crowd mas grandi na kual bo por yega na dje. Nos ta bai ya tuma nos break un rato, mientras ku nos ta organisá pa e ultimo parti, asina ta ku keda pendiente ku nos, nos ta bai Raymond ta bai kompartí en bèrdat E formanan kon kon por atendé ku Bubali Plas. Esei mas ora nos ta bèk. No bai leu. Awa resiklá di Bubali Plas. Kapasidat di karga, manera Raymond a splika awor ei, praktikamente a dupliká e kantidat di awa ku e tin e kapasidat pa trata. Esei ke men ku lógikamente e proseso no ta kanando bon. I sigur ora ku nos sa hopi turista, by the way, ora ta pasa banda di e Amsterdam Manor, henter e sektor ei riba lamá, tur esnan ku ta pasa ku boto riba lamá por opservá en bèrdat e mal holor ku ta sali den e área ei. Ta bon pa bisa sinembargo ku e holó di e awa ta solamente na e planta. E holó di e awa no ta na Bubali Plas. Práktikamente e awa ku tin na Bubali Plas ta un awa tratá, e tin bakteria sí, pero e tin un e ta e ta un awa ku ku ta tambe un habitat pa piská, pa parha, en fin, e awa ta bibu. E den di dos parti m'a duna un indikashon ku kisas no mester bai buska e invershonnan mas karu. Por buska e solushonnan ku otro paisnan ku no tin rekurso kon nan atendé ku esaki. Mi a duna ehèmpel di India. Tin hopi pais ku ku ta hasi esaki, pero India pakiko? Pasobra India semper ke a demostrá ku e gasto grandi ku ta tuma pa hasi kosnan serka nan, nan ta no ta nesesario. Nan ta wak di otro forma. I kisas nos por siña un kos òf dos serka nan. E si bo por wak riba bo pantaya na momentonan aki, nos ta mira un saliña ku ta kore for di mal for di komienso di Malmok praktikamente, Tierra del Sol, i ku ta bin kaba praktikamente te na Amsterdam Manor. Bo por wak un área inmenso di saliña. E ta un área ku no tin ningun uso p'e, bo no por hasi nada, tin awa. E área ei kisas por bira un área alterno unda ku permaculture bo por manda awa einan, al fin y al cabo e no ta kontené holor, pero bo por krea un habitat manera bambu, por ehèmpel, kantidat di espesienan ku nan reisnan ta kontribuí pa filtra e awa bèk i dun'é bèk na naturalesa. To, si bo kisas bai buska e solushon for di angulonan ei, nos no ta bai tin mester e miyonesnan ku ta bai rekerí pa kumpra ekiponan karo pa por trata e awa. Ese pensamentu aki mi kier a kompartí i en bèrdat buska ku poko rekursonan solushoná e problema grave ku nos tin. Nos sa ku Raymond tambe tin algun forma, approach, di su amplio eksperensia komo desaroyadó di proyekto i nos ta pidi Raymond pa eduká nos den esaki. Den e sentido di ta transparente, mi kier partisipá na bo i e televidentenan ku mi no ta pretendé di ta eksperto riba Bubali ni riba water treatment ni riba rioolwater, pero sí mi ta un eksperto riba hasi proyekto. Kon pa kohe un proyekto i kumins'é i kab'el. Anto segun mi esaki ta un mensahe pa esnan ku ta disidí den gobièrnu, entre otro e minister konserní ku esaki, forma e kompania promé ku ta kompletamente detached, no ta parti di gobièrnu òf e por ta ku gobièrnu ta doño di dje òf semi doño di dje, pero ku e no ta kai bou di un otro dependensia manera web òf DOW òf otro, pero kompletamente apart. Anto set esei op, anto buska un task force di kuatro sinku hende ku ta eksperto ariba e tema, ku un ehekutivo na kabes. I esei ta yabi, ehekutivo na kabes ku un hòmber ku sa, ku tin eksperiencia den hasi un proyekto, pens'ele, konsepshon'ele, Zorg pa haña e backing politico, e mester tin hopi conocimiento di Aruba tambe y di proyecto, anto duna e opdracht pa design, build y manage. Y pa e presenta un plan completo tin hopi informacion caba, manera mi a splica, cu a wordo uitgedokterd caba, anto duna e task force aki e e autorisacion y e mandat bay haci e proyecto aki. Zorg pa e ta traha den tres aña, manera bo bisa si ta bai kosta tantu miyon tantu, zorg pa e no pasa esei i tambe zorg pa durante e konstrukshon ku ta bai dura un tres aña pa un planta nobo ku tin un planta transishonal òf un planta temporario. Un hòmber, un hekutivo eksperensiá ku por pone e koke en mekar finansieramente, politikamente, ambientalmente, ku por handle e kon aki p'e bin kla. Bo wak e kos ei pasa den un proyekto grandi na Miami, serka nos amigo Robert Laclé, e di wak nan ta purbando di hasi un tunnel bou di e lamai pa konektá e puerto ku e resto di Miami. Nan a bin ku un kompania di Fransia, nan tin bisa kuantu aña ta mòrs kuné. Nan a kita e kompania ei, anto nan a pone un kompania di Merka ku tin eksperensia ku un gai na kabes, despensa e palabra, ku kohones, i e gai tin eksperensia den traha tunnel i den un ratu el a kab'el. Dus bo tin di buska hendenan ku tin eksperensia den traha un proyekto. Esei nan ta gainan ku ta lanta mainta, pensa riba, soña, pensa riba e proyekto te ora ke ta kla i te ora ke ta entregá. Nan ta gainan opseshoná ku e proyekto. Por haña nan, por sel e e e triki ta pa selekshoná the right guy. I no un guy ku ta kanta bon òf ku ta toka piano bon, ku tur respèkt pa nos músikonan i nos artistanan, pero nan tin otro Abilidat. Abilidat. Nos mester buska un un persona ku tin abilidat di hasi proyekto. I tin nan. Claro. Tin asta un asosiashon di project developers na Merka. Claro. Ku por por guia bo. Ami por kòrda, ami por kòrda tur hende proyekto di waf, por ehèmpel. Waf a wòrdu un proyekto ku a wòrdu skohí i unda ku nan a pone e persona korekto na mando. Mi tin di bisa señor Toy Valentin, ku tabata e direktor i propietario di Starcon, un kontratista grandi. E ta un di e úniko proyektonan di gobièrnu ku a kuminsá, kaba na tempu i kaba within e budget. Anto, esei, ora bo ta bisa ku si nos tin hende, sigur ku nos tin hende. Manera Toy Valentin. Manera Mi konosé Toy tambe. Sí. Tremendo ingeniero. Dus tin tin mas persona ku esei ta e personanan ku nos. Korekto, ku nan sa, nan ta lanta, drumi ku e proyekto te ora ku e ta kla. Klaro. I nan ta pone kompletamente e mekar present'é na gobièrnu. Eksakto. Tin hende ei. Buska nan, selekshoná nan and get the job done. Gara e e toro pa su kachonan i hasi e trabou. Exacto, correcto. I trata di eliminá e back and forth, no, ku proyekto, nos ta bai puntra e opinion di tal stichting, tal, nan tambe mester manda un rapòrt. No sa kaba kiko mester wòrdu hasi. Mester wòrdu hasi un planta ku ta ku ta prosesá 15,000 tòn pa dia, e mester ta sostenible, e mester ta compliant ku tur e reglanan di higiéniko i di biológiko i di ambientalista, di ambiente, i e mester ta gemanaged bon i kompetentemente gemanaged, i e mester haña un backing polítiko, e mester haña un backing finansiero i trahele. Mi a menshoná tambe ku ainda nos ta kòrda ku ora nan ke duna un kategoria e nivel di peliger ku bo ta haña code yellow, code orange, problema ku bo bali ta code red, nos ta na un code red na e momentonan aki i e konsekuensia ku esaki por trese, esei ta e peliger. Esnan ku ta pensa riba e próksimo kuatro aña, mihó nan pensa, no ta bai tin kuatro aña si bo laga e koki krak. Sí. Sí? No ta bai tin kuatro aña, no ta bai tin ocho aña, ma tur loke bo traha p'e i tur hende a traha p'e pa traha turismo na Aruba, e por ta den un solo sla, e por sufri algun golpi basta pisá. Korekto. I e ta, e no ta sinku pa diesdos. Esakto. E ta un minüt pa diesdos. Pa diesdos, sí, korekto. I esei, en bèrdat, Den e aspecto di e industria, nos ta papiando con vulnerabel e industria turistico ta. 2023 Aruba a kibra record pa loke ta e cantidad di turista cu a bin Aruba. Esey cune tambe ta trece fondonan necesario cu nos como isla tin hopi mester di dje pa e cantidad di debe cu nos ta sinta riba dje. Pero e industria ta vulnerabel, Raymond. Ami kier nos kibra record, pero no na e costo cu nos ta haña un atake di curason. Claro. No? Si, berdad. Ta bon pa kibra record, ta bon pa ta fantastico y produci, pero no na e costo di cu bo por kibra tur cos cu bo construi. Corecto. Y e importante ta con bo ta bay genera e exceso ey cu bo ta hañando awor aki. Pasobra aña pasa ami por a constata den varios yegada na Aruba cu airport a collapse. Aeropuerto di Reina Beatriz ta collapsed. Hende cu ta core te na final di e gang, hendenan grandi, hendenan cu baston den man mester traha e rij, haci nan rij. Pero kico a yuda Aruba Airport tambe? Cu nan a trece profesional competente, no? Di afo. Di unda nan a trece nan? Claro. Bo mes sa di unda nan a trece nan. I nan a funciona te awe. Schiphol ta involved den e management i nan ta competente. Esei ta e prijs. Esei ta e palabra, e keyword. Hende competente. Sí. I e volumen ku nos ta wak ku ta wòrdu manehá na airport tambe ta afektá e yegada di e turista na bo industria. Wak, mi por bisa por ehèmpel Bogotá, ora bo wak, i by the way mi tin ku probechá hasi menshon di esaki, Tur esnan ku ta biaha Bogotá, ta importante, nos ta bai djis hink'el komo un un anunsio importante, si bo tin connecting flights ta hasi na Bogotá, mi tin di bisa bo ku si e vuelonan ta wòrdu overbooked, di un manera nan ta keda kambia di porta, pa e ora keda komo si fuera abo a pèrdè bo vuelo. Anto esei ta pasando ku hende ta keda atras i hende tin ku kumpra ticket di nobo. Tene kuenta ku esei. Pero esaki ta remarka ku mi kier a hasi di airport di Bogotá. Bo ta mira ku pa grandi i pa kolapsá ke ta, nan ta manehá un liña preferenshal. Ora ku nos ta wak nos turismo, nos ta wak hopi di nos turismo den e den e lunanan ku a pasa i e luna ku nos ta den, ta turismo di hendenan, hende mayor di edat. Ku ta bin deskansá na Aruba, ku tin nan time sharing i ku ta kumpra i ta paga. kamber di seishen dòler pa anochi òf mas. I ora nan yega airport no tin trato preferenshal. Mester tin un trato preferenshal ora un hende ku ta kanando ku un wandelstok mester por hay un manera kon e mester por wòrdu atendí promé. I esei ta formanan i e gran peliger meskos kon ta atendé ku e industria ku nos no ta kraki i ku nos no ta bai pèrdè e rekursonan ei. No sa si por ta mi ta papiando robes. Ma gosa e Angel ora el a bisa e por krak. Solamente e por krak, e por kibra tambe. Pero e ta e ta un bon manera di splikel, no? Claro. Ta haña kraks den e infrastruktura, den e e solides di bo turismo. Sí. Tabata un bon interview by the way ku Ben i Angel. Sí, ta spera ku en bèrdat nos por haña nan bèk. Meskos ku bo persona, Raymond, pasobra nos sa ku al fin al kabo e bo rekomendashonnan ta bini for di e ángulo di un persona ku ke bon pa su pais. Nos ke bon pa Aruba. Claro. Nos no ta buskando ningun puesto, ningun posishon, sino ku ban hasi e kos bon pa e futuro generashonnan por tin un grado di garantia ku kiko nos a haña. Exactamente. Awor, Raymond, biniendo pa nos por sera, nos tin un par di minuut tòg pa bai ainda, nos ta wak ku bo ta hinka den otro un grupo di persona, buska un bon lider pa atendé kuné i lòs e proyekto. Awor, Bo tin di bisa, bo ta, bo ta papiando di crea algo completamente independiente y los for di gobierno? Sí, claro. O, claro, gobierno, sí, si, si e por ta completamente los, miho. Si e por ta para riba su mes, miho. Gobierno ta djis guiele. Paso, wak, burocracia Ta den e ADN of den e DNA di un gobierno, no solamente na Aruba, tur kaminda di mundo. E ta den e DNA, bo no por kit'é. Nos no, nos por bah'ele, pero nos no por kit'é. Dus bo pone un kos asina aki kompletamente bou di mando di gobierno, e ta bai kai den burokrasia. Dus si e por ta apart, kompletamente apart, mihó. I self-sustainable, mihó. I e ta posibel. Bo ta kere ku e Lugá mester keda e mesun lugá? Sí. Ta riba mesun Bubali Plaza si un keda? Sí. Mi no ke bai den detaye awor aki, pero un profesional ku ta envolví den dje a splika pakiko, pakiko e mester keda einan. No, no por hal'é otro kaminda. Sí. Ta bai ta hopi problemátiko. Sí, apa. Pero ey, mi ta haña bo ta hopi kreativo, Rafael. Sí. Di e permaculture a bini ku por krese bambu I di bambu por bin pandas. Tambe, ate. Pero. Como digi, humor in between. Sí, sí. Enton, imagina bo, anto si bo wak con useless e pandanan ta. Mi tabata lesa con useless. Pero nan ta bunita, pero nan ta bunita. Ta por saca por tres. Pero, bo sa, bo por pone, bijvoorbeeld bambu cu ta un especie cu por sobrevivi den un, un, Un ambiente den un wetland. Sí, sí, wetland. Pero mi tin cu trece agricultura den. Wanneer ora cu bo ta wak bo bali plas cuanto sawgrass tin cu ta inservibel. Bo be anto anto cu ora bon nos tin nos ta importa container di hooi. Varios compania cu ta provee comida di bestia ta importa un container di hooi pasobra mi aña nos ta corda Romulo di Rumbo Ranch ta bisa cu bo no por e bestia no por come e sawgrass e no por come anto e ta papia di con no ta haci uso di e awa ey pa sembra loke nan ta yama pasto cu ta crece masha lihe prolifera masha rapido bira grandi rapidamente y ta sirbi pa e loke ta cria di bestia Ku kada bes ta mustrando ku nos tin ku bai wak kon nos ta bai bira no outónomo pero ku nos por kumsa haña un tiki outonomia den e área. Raymond, bo palabranan di siere, nos tin algun sekondo tòg. Lo mi a bisa loke mi kier a bisa i mi ta spera ku e por kai den bon den bon tera, bo pone asina. Ke agradisí bo Raymond, en bèrdat pa bo opinionnan ku bo por a trese padilanti i mi ta spera ku nan por Consulta bo tambe y haci uso di bo conocimento, di bo amplio conocimento bo tin den e sector empresarial. Danki. Un placer, un placer. Tur esnan na cas pues di e forma aki nos a duna cierre na e tema interesante cu nos a trata awe y en berdad. Nos ta spera di por sigui trese temanan asina pa konsientisá nos. Danki pa mira, danki pa skucha i sigur invitá bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha. Ku Dios kier.